Primo tempore alleviata est terra Zabulon, et terra Neptali. Et novissime aggravata est via maris, trans Jordanem Galilaeae gentium. Populus genuit qui ambulabat in tenebris, vidit lucem magnam. Habitantibus in regione umbrae mortis, lux orta est eis. Multiplicasti gentem, et non magnificasti laetitiam. Haec dicit Dominus Deus: Convertivini ad me et salvi.